Tam kalai bono. Bajai. Tang bang kalai da. Ni yong sibla. Ni yong sibla. Ang ba ni yong sibla. Basui. Bung sung. Bo basui yang san tinggi sadi ma. Ta sami ta sa. Ta sami. Churo ni bama ta leu ba. Churo ni bama. Kani nang mati ma kaya. Oh, niti ba. Niti ba. Niti ba. Tani nang mati pa. Kasi bayar lagi. Tani nang mati pa. Tani lagi. Ha? Tani lagi. Lasi ha, kaisa mo kori tong bla. Kono, kono. Putli no. Bo, putli no na tam phai ba. Haya pa na oni no na ko bo. Tani no to nang la, nung kala da. Ang saya di ba? Tangga. Ani bo sari wo to na no da nang bo no. Oh, aha dia. Ha? Putli no nung no da nang ko nung kala da. Kala da. Burus. Buri kita nung no da nang ko no. Ani bwsano chwla lai man tongkha ba. Oh, yakana da, yakana da. Yakana da. Rom na da tabo. Tang yakana ang asok din. 2 bosor tanai kha bin saka hapmani ang. Aja. Tang yakana. Yong rom naila. Rom na da. Yong ni bin bwsa nai rom nai no nang nang na kijak. Nang waya. Nang waya. Nang waya. Lo khai. Nang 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 gare. Nang nang. Nang de. Nang nang. Nang de. Tang suan na la. Social media platform Facebook rogo o video viral wng tongma bai ang nokni bagwi tei kaisa kwtal video ma tubukha. Norok viral video ni mangpili nugwi mankha na video ni screen o je bwrwi khoroksani sago swkal habaiwi swkal kolobo hwnwi o video mangpili tabuk Facebook rogo viral wngjak. Hwnkhe norok o mangpili nukmani pore norok bisas ta cha je swkal mwtai tongo hwnwi tabukni generation rogo. Tamoni hwnkhe sana thangkhe chini Tiprasa dophao hwnkhe siri sitini simino chwng khwnai phaio chini bosongo swkal mwtaini kok. Tai chwng mwtwi haino baksa borokrok, baksa lukurok chwng bisas bo chalaio. Hwnkhe kubu kubu de khoroksa swkal tei khoroksa borokni bwsago habwi bono control khaiman. Amtwi haino mangpili wngkha o mangpili. Sanani thangkhe tabuk haini generation rogo swkal mwtai hinwi science biganik rok hwnkhe bisas chaya, borok khe sao o ha sakao swkal mwtai kwrwi hinwi. Kintu tabuk phano chini Tiprasa dophao kami bising amchai rogo chwng nugo mwtwi hai mangpili kasa phaimani, tai mwtwi hai swkal mwtaino chwng bisas khaima bo nugo. Hwnkhe norokni bisingo sabo sabo swkalno bisas khai kisa comment khai sadi. Je swkalno bisas khaiya borok bo kisa comment khai sahodi. Tamoni bagwi norok khai swkalno bisas khaiya, je bisas khainai rok hwnkhe norok bo kisa nokni comment no nong uansukmungno rwdi. Tamoni hwnkhe ang ani mokol baithang bai le mwtwi hai swkal mwtaino nukya khu, social media rogo no mwtwi hai mangpili viral wng phaimani, kasa phaimani nugo. Hwnkha khe nong uansukmung kisa comment khai sadi. Hwnkhe norok ani video no jodi no chajak khai, ani channel no chajak khai, ani video no like, subscribe, share khaidi, tai video no hype obossoi khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.